Arkadaşlar, bugün sizlerle bir slime videosu çekeceğiz. Bu videoyu izlerken izlemeyi unutmayın ve beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bu slime'ı ellerimizin özeli ve ne kadar emeklerimizle yaptık. Bu 2 kişilik bir video ve 2 kişi bu video için emeklerini, bütün her şeyini kullandı. Bu slime dünyanın en emekli videosu olacak. Bu videoyu çekerken 10 tane video denedik ama olmadı. Bu videoda sizlerle bu slime'ın ne kadar emek olduğunu göstereceğiz. Siz bunu izlerken biz emeklerimiz siz bu videoyu izlerken biraz daha rahatlayacaksınız. Şimdi ben bile rahatladım. Ben oynuyorum ama rahatladım. Ben oynuyorum. Ben nasıl rahatım? Ama yine de rahatladım şimdiden. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videomuzda sizi yine bekleriz. Abone olup ve like atmayı sakın unutmayın.